Nah, jadi untuk lepas kompresornya itu kita dari sebelah kiri ya teman-teman. Jadi tinggal putar setirnya ke kiri, mentok. Kita nanti nyopot kompresornya bisa lewat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya di Jagoan Nasi Mobil. Kali ini ada unit Toyota New Fortuner ya, Toyota Fortuner VRZ. Ini orangnya keluarnya itu kalau di AC ya, itu suaranya agak berisik. Tapi sebenarnya kalau saya amati itu walaupun nggak di AC itu dia itu ada suara ya, maksudnya suara mesin itu ada seperti gimana ya, kayak ngorok gitu teman-teman. Setelah saya analisa kemarin tuh saya sempat mengira itu adalah tensionernya ya, tensioner fan belt, dan ternyata setelah diamati lebih detail lagi, yang bunyi itu adalah bearing dari puli kompresor AC-nya teman-teman. Nah, jadi kalau kita lepasi fan beltnya itu suaranya halus. Jadi seperti itu. Langsung saja kita ke depan, kita akan cek ya teman-teman ya. Nah, jadi ini mesinnya udah kita hidupkan ya, dan saya dengar ada suara memang seperti ngorok ya teman-teman. Nah, jadi suaranya itu abnormal teman-teman. Tapi ini kalau misalkan kita lepas untuk fan beltnya itu suaranya halus. Ini posisi AC hidup, dan kita akan coba mendengarkan pada kompresornya. Jadi kompresornya itu ada di sebelah kiri bawah. Di sebelah kiri bawah. Dan kita bisa cek langsung dari sini ya. Nah, jadi itu kompresornya teman-teman ya. Jadi suaranya jelas banget kalau dari sini. Kita akan coba untuk matikan AC-nya. Nah, jadi ini udah posisi AC mati ya teman-teman. AC udah dimatikan, tapi masih tetap ada suara. Suaranya itu jelas banget dari kompresor AC-nya teman-teman. Suaranya dari sini teman-teman. Suaranya jelas banget ya dari kompresornya. Nanti kita akan bongkar untuk kompresornya dan kita cek untuk bearingnya. Kalau saya sudah positif ya, tuh kalau seperti ini tuh yang bunyi adalah bearing puli kompresor AC-nya teman-teman. Nanti kita akan bongkar dan kita akan pastikan lagi. Oke. Nah, jadi untuk lepas kompresornya itu kita dari sebelah kiri ya teman-teman. Jadi tinggal putar setirnya ke kiri, mentok. Kita nanti nyopot kompresornya bisa lewat sini. Oke, langsung aja kita copot. Ternyata emang butuh perjuangan ya teman-teman ya. Setelah sekian lama akhirnya bisa lepas juga ya. Soalnya ini juga terhalang selang power steering ya, jadi klem selangnya juga harus dilepas, dan juga untuk cover yang bawahnya itu juga harus dilepas. Oke, akhirnya bisa lewat sini, bisa lepas. Nah, setelah kita putar ternyata memang bunyi dia ya. Jadi ada bunyinya teman-teman. Oke, langsung kita akan bongkar. Kita akan lihat bearingnya seperti apa.
Nah, jadi ini emang suaranya kenceng ya teman-teman. Ini, nah kalau diputar dia suaranya kenceng. Mungkin di video agak nggak kedengeran ya, tapi ini suaranya kenceng banget. Nah, kalau seperti ini kita sebaiknya ganti yang baru aja untuk bearingnya ya. Tapi hati-hati untuk ngepresnya, karena kalau misalkan kita ngepresnya sepele, yang untuk yang penampang ininya bisa bisa melengkung ya teman-teman. Jadi kalau misalkan mau ganti bearingnya, itu usahakan yang bagus bearingnya, dan juga hati-hati dalam pemasangannya. Oke, kita akan press dan kita akan ganti untuk bearingnya. Nah, jadi bearingnya tuh seperti ini ya teman-teman ya. Bearingnya seperti ini yang lama dan ini yang baru ya, kan kita pasang yang baru. Nanti kita akan coba suaranya masih ada atau enggak ya. Oke, kita akan rakit dulu ya kompresornya. Oke, ini sudah kita pasang ya, sudah kita rakit, tinggal kita pasang ke mobilnya ya teman-teman. Oke, jadi ini sudah terpasang ya teman-teman untuk kompresornya. Semua selang-selangnya, pipa-pipanya udah dipasang semua. Tinggal beri tekanan, dites kebocoran ya. Sembari menunggu tes kebocorannya, kita coba hidupkan untuk mesinnya. Apakah suaranya masih ada atau sudah hilang ya teman-teman. Ya, jadi ini tekanannya kita kasih 200. Tinggal kita tunggu nanti apakah dia berkurang. Takutnya nanti ada bocor. Kita akan hidupkan untuk mobilnya. Oke, kita langsung ke area mesin ya. Ini AC kita matikan. Suara yang ngorok tadi itu sudah hilang ya teman-teman. Tinggal kita ini vakum, terus lanjut isi freon, dan kita tes kalau sudah menggunakan AC seperti apa. Oke, jadi kita udah isi freonnya, dan kita juga udah nyalakan untuk mesinnya. Untuk AC nya juga sudah kita nyalakan, ini on ya teman-teman. Dan suaranya itu udah beres ya, nggak ada suara aneh, nggak ada suara ngorok lagi ya teman-teman ya. Di dalam kabin juga sudah nggak kedengeran lagi. Kalau tadi kan dia kedengeran sampai ke dalam kabin ya teman-teman. Oke, kita cek ke depan lagi ya untuk memastikan kalau pakai AC ini gimana. Oke, sudah hilang ya. Jadi untuk suara ngoroknya sudah nggak ada lagi, dan masalah sudah teratasi ya teman-teman.
Oke, jadi seperti itu, cukup sekian untuk video kita kali ini ya. Semoga dapat membantu informasinya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.